Nrao joto no sarui kaham. Khe aini mung khe Achaosa, nrao joto sipai ou. Ang khe Bru News sanaiha se. Khe taoh bo buskang ching le Bru News pho sasinai ya hingma choung ou. Mami sing khe, bangma sing brouh naisleh ou, bangma sing brouh bai phehlai nai pho no ong ou. Mami sing khe chung le news reporter hing pho chung le YouTuber ja se, abo no being khe mchi ya ong ou. Bangma sing political party ni houhgra rao pho no chung no se naisleh thanng ou, chung no se ging ou. Are bo panda wo tini yo chung news sasu sajamo pho, news kaham, khupor kaham pho ma sa ya. Mabrekhe ma sa ya hing sing khe, bihih bai bsai bahlai ye aphih tuikhaih thanngmo rao, bsai tre keha broi no tuikhaih thanngmo rao, abo no rtuhnai rao chá thanng ou. Akhe broi tre broi uaingsa kla bai de ong ha, benjati bai la ye tuikhaihlai thanngmo, nouhkhong khong bera ye thanngmo, bsa mtui bera ye thanngmo, aboro rao no só se chung le ma sa ou. Khe abo ni khuiphi ye gari accident mo, scooty chabi krai thanngmo rao, berai ye broi nai thanng thing rao wo bike chabi krai thanngmo rao, khe manoi paumo rao, abo rao no só se chung le sa ye tongni thanng ou. Are bo panda wo sa pho sasi ya hing choungma tong se ha, mami sing khe, je ja sa tong pho se being khaha ni side yo le kaham khe nong ou, arpho tre khaha ni side khe bai le hamya só khe se baihkhouh ye tong ou. Bahlai ni tulai ni ma só khe se hawang phaiphai ye tong ou. Are ong mi tini chánai nonai khe bai lalaimo, invitation ro de ong ha, birthday invitation ro de ong ha, abo jama le keha pho ring ya. Kaham khe no lalai ye nal panjra khong tong phuh le keha pho chingnai pho kroi. Bo se lalaipai ye, kaohlai tatma bini, abo dei khe problem sa thanng khe chung no ring yag ou. Are ong ba ye, news le sa pho sasi ya, ta le Bru Entertainment wo se aini channel no le slái se nai ha. Mami sing khe betha bo jama problem sroh mang masa masa thing yo betha bangma sing brouh pho no naisleh ha, ayu pho bara nang ha hingma choung ou. Khe ada le saha saha chini mung la ye sarai tongnai pho no tong khna. Bodei bai sroh khe tongnai le saha saha sleh thanng ha. Khe hor pho hoklomo rao thu pho mang kaham pho nuh ya. Mju thaiphlihma chámo rao, mju being bai sarai yagmo, seja yagmo, watoi lum sroh se ma berai yo, hoksom sroh ma beraimo sroh se, being bai sroh naisleh yagmo. Are ong ba ye taoh wo le buskang ching le news sasi ya man khe ye, Bru Entertainment khe bai tinang nai, khe taoh bo buskang Hojagri, nokha sal chikthamma, Mizoram ni state level Hojagri bo, Bongba wo phai ye tong ou. Khe Hojagri pho krungtham krungbroi thanng nai mi, emne bsaoh ktongma khe nuh thing yo krungha pho narbai kaphai di pho hing ya. Mai pho gbang chámai naima khe nuh am dara klái ou. Mai pho no gbang le chámai ya, are pho bsaoh ktongmo nai se being se, narbai pho boi yan song ha, narbai pho riak yan song ha, kathai pho kroi. Are bo panda wo buskang Bongba wo le breng janang no thanng choung tong ou, jepho narbai nasoi rao ba kari kari ja no, kari yang sing khe chá nungmai pho no ma tongnai. Keha pho no invitation le ri ya, are pho state level Hojagri chini Bru ba panda wo le festival ktorther ongmo dei yo. Tini kautma kaham le khna thou khna ya thou. Tini nung ang chung joto se tongsi nai ba. Are ba panda wo no joto no pho no bo Hojagri yo phainaima ba panda kabo ou. Khe ang pho no thanng choung ye tong ou. Isor hiao ye kra kaham sing khe, watoi rao phai yang sing khe, boro ni ching yo no scooty bai thanng nai. Thanng ye aboro wo, Bongba wo no joto nrao bai malai srao naima ba panda wo phai ye tong ye no joto no siri phi jam se. Khakchang ha. Bru jati se chung le khakrao jati se. Kriya jati se. Bru jati se chung le. Bru jati long live, long live, long live. Bru jati long live, long live, long live. Bru jati ayu long tho, ayu long tho, ayu long tho. Bru jati ayu long tho, ayu long tho, ayu long tho. Bai rit nai jati bau ye, thoi ri nai jati bau ye, kha ye tongsi ya jati bau ye, chom ye tong ya jati bau ye. Bru jati long live, long live, long live. Bru jati long live, long live, long live. ni le, mayung doi khorang nang, Bru jati se. Bru jati long live, long live, long live. Bru jati long live.